Tegi kepala tuat ke tulang anang kitai tinggal pemansang enti China nemu kaya kitai Iban ulih nunda enti laut majak nyulut kitai Iban anang surut enti tambi ulih bediri kitai Iban anang lari agi enseput agi ngetan anang takut anang danjan laban kitai Iban mali puntan agi idup agi ngelaban. Enda alah kira pekara ti nusahka ati, enda alah kenang penguji ti datai hari-hari. Tusah, senang, nyamai, pedis, nyabak, ketawa nya endang sigi bemusim disepi. Tang idup tu mesti diteruska taja belubah nyingkang, taja pan lelak. Laban bisi maya penyabar kitai tebayar lalu tau bulih asil ti ke manah. Ari berekat penyabar diri. Dalam idup tu pengelebih kitai kadang ngasuh orang dengki, pengurang kitai kadang dipejai sereta dikemeli, pemanah ke digaga kitai kadang ngasuh orang salah reti, penyai kitai kadang disadung kulu kili, Penyilap kitai endang semampai digiga ninting hari, nya kebuah kitai mesti kering ati laban nya meh jalai pengidup ke suah ditapi kitai hari-hari. Enchelak mata sehari tu reti iya pun hari ti baru ba pejalai pengidup kitai, telih kemari ngarapka udah suman, pedih kemari ngarapka nadai litan, ai mata kemari ngarapka badu ayan. Lalu ngarapka sama bela mujur magang dalam semua pengawa. Idup ba dunya tua enda tau kelalu manah sampai nusah ke diri empu, enda mega tau kelalu jai sampai nusah ke orang bukai. Bisi maya tua ngering ke penemu diri ngambi enda dikemeli ke orang. Bisi mega maya tua ngemaruh ke diri ngambi enda dibenci orang. Ukai tegal tua ka tampak rita tua bemanah diri, laban penyai tua tampak agi ba mata mensia, nya alai titih ke meh rentak orang ba tisi tua. Nyema kitai enda ulih nyadi lilin ke meri penampak ngagai pengidup orang, anang meh kitai nyadi duri ke ngachuk sereta ngemediska orang. Nyema kitai enda ulih nyadi jarum ke nyain ngeripit kaul ke renggang, anang meh kitai nyadi guntin ke nyarik sereta nyerara orang. Kadang-kadang kitai berasai lelak, kitai lelak enggau pengidup kitai, lelak enggau penguji ti datai nuntung kitai. Tang nya meh pengidup nadai ulih dikelari ke penguji sagi kitai benama mensia. Kitai bekaban, ukai baka barang dijual beli. Bepakih meh enggau kaban, ukai semina deka ngelantangka ati. Anang bepangan enggau kaban semina bepura-pura. Enti kaban nuan bisi nyulut sekaki, nuan tau meri puji. Nyulang iya tinggi. Nadai salah nya mantai ke pengaga tanda nuan bebasa. Betanya mengu kaban baka ni nuju jalai pemaju. Belajar mengu kaban nanya ke penemu anang malu anang kepapas meda iya ngiga jalai ngeruntuh ke nama. Tang enti nuan udah manggai ke diri dilekit tinggi anang enda ngembuan penyiru ati ngangkat ke pangan diri. Anang rindu meda tudah malai tanah nengkadah ari baruh belama. Nya alai disimpul ke aku enggau jaku ke penudi. Aku meh kaban kitai baka diri menyadi. Enti senang sama senang, enti tusah besaup napi, kitai bekaban anang ngembuan ati dua tiga. Pilih meh kaban enggau bekaban iya ke enggau nuan nyabak sereta ketawa awakka kitai nyamai bekaban belama-lama. Dinga nuan bujang, enti ka bebini anang ngiga indu ke kelalu nelap, ngai ke ulah nuan baka ke sindap. Dinga nuan umang, enti ka belaki anang ngiga lelaki ke kelalu mangah, ngai ke nuan ila puas dijamah. Dinga nuan igat, taja nuan bisi penyigat, anang ga baka ke sulai ngayah ke bungai nadai penepan. Dinga nuan endu, taja nuan bisi pemajik, anang ga nuan baka perau ringgau ditepan ti semampai gegilik, ditepan mudah diketik, tang giga meh iya ke meruan tang nemu nganu, giga meh iya ke ngembuan pemangah tang semampai manah, giga meh iya ke bisi kereja tang nemu bebasa, ingat nya penyigat enggau pemajik tau berubah sebarang maya. Pejalai pengidup siku-siku kitai ba dunya tu sigi enda sebaka, maya kitai tusah orang bukai senang, maya kitai nyabak orang bukai ketawa. Taja pia semua nya endang tau besilih ganti enggau enda disadang kemaya hari sama napi pekara ti sebaka enggau enda ngira sapa. Ari nya mupuk meh belubah nyingkang baka selama. Ingat mega, beterima kasih maya senang sereta besabar ati lebuh nuan dituntung penguji. Enti kitai ninga ka jaku embau orang, kitai nadai pemansang. Jaku peransang tauka jaku ajar orang tau didinga tau dititih enti nyema jaku nya meransang kitai deka berubah. Tang enti jaku nya ngemeli tauka jaku nya deka ngelabuhka kitai, anang nitih. Tang pegai jaku orang nya ke chuan ke tungkat dikena kitai angkat.